kommt e Triggerwarnung für alle Bayern. Des is nur wege dir. 5 Minuten zuvor. Ich weiß, des sehn die jetzt net so gern. Weißwurscht. Frühstück is jetzt halt emol anders bei uns. Mir in Schwobe, mir hantieren ja immer allerhand gern mit Laugezeig umenander Brezeln, Laugeweckle, Laugecroissants und so. Warum hab ich mich abgeschlärt, Steffi? Und hab von der Weißwurscht die Haut weggemacht. Jetzt wird der Teig rumgewickelt. Warum? Erzähl mir's einmal. Teig rumgewickelt. Und dann den da schon mal eiern Backofe vorheize auf 200 Grad. Weil ich glaub, du bist wirklich e süße Maus, weißt, wie ich mein? Aber des, warum? Genau an dieser Stell möcht ich bitte an den Weißwurst-Holocaust erinnern. Jetzt kennts eich gern hiesitzen. Was sagt uns des? Alter, die Erfahrung is noch net so da. Und die Kinder nemmen, Blutsakrament nochmal!